Бэс ыйын 30 күнүттэн от ыйын 10 күнүгэр диэри Саха сирин киин куоратыгар үөрэнээччилэр дойдулар иккиарларынааҕы интеллектуальнай оонньуулара буолаары турар. Манна оттон ханатар эттэххэ, норуоттар иккиарларынааҕы үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулара бастакытын Саха сиригэр 2018 С 30 сыллаахха июня по буолбута. 10 Ол онно июля буоллаҕына в Якутии балтараа пройдут тыһыынча вторые киһи хабыллан, международные олус таһаарыылаахтык, интеллектуальные күргүөмнээхтик таһаарыылаах үлэни ыыппыттара. Манна тэрийээччилэринэн Саха Республикатын быралыстыбата, Саха Республикатын үөрэҕэ уонна наука министиэристибэтэ, Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондата, ону тэҥэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет буолаллар. Манна аан дойду таһымнаах оонньуулар наука умсугутуулаах киэҥ эйгэтигэр дьоһун үктэл буолаллар биллэн турар ыччат дьоҥҥо кэлэр кэнчээри ыччакка. Быйылгы оонньуулар сүрүн соруктара хас хайысханнан ханнык түһүмэҕинэн буолуохтарай, ону тэҥэ хайдах форматтаах ыытыллыаҕай, төһө дойду кыттыыга сайаапка биэрдэ, ити оонньуу Саха сирин дойдубут ыччатын сарсыҥҥытын туһугар сүрүн түмүктэрэ туох буолуой? Күндү көрөөччүлэр, үтүө кэһинэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги норуоттар иккиаларынааҕы үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулара диэн тиэмэннэн эфиргэ таҕыстыбыт. Эһиги олох күүһүгэр биэрини бүгүн Саха телевидениетигэр көрөҕүт, истэҕит. Биһиги буоларын курдук быһа эфиргэ үлэбитин саҕалаатыбыт. 42 тутаҕас 97 уонна WhatsApp нөмер экраҥҥа суруллан турар. Эһиги бүгүҥҥү тиэмэбитигэр бу оҕолорго анаммыт тэрээһин туһунан санааларгытын, этиилэргитин, ыйытыыларгытын көх-нэм буолаҥҥыт бүгүн кыттыыны ылаарыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Биэриибитин саҕалыыбыт, үтүө киэһэни баҕарабыт. Норуоттар икки ардыларынааҕы бу үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулара диэн тиэмэҕэ бүгүн биһиэхэ санаа атастаһа кэпсии-ипсии кэллилэр. Кинилэри биир-биир ататлаан билиһиннэртиибин. Кэлэр көлүөнэлэр тус сыаллаах пуондаларын генеральнай директора Владимир Анатольевич Егоров, ону тэҥэ биһиэхэ бүгүн бар Саха Республикатын Билим дьоҕус академиятын ректора Василий Климович Павлов. Итиэннэ Саха Республикатын Билим дьоҕус академиятын научнай-методическай үлэҕэ проректор Александра Васильевна Яковлева. Якутия International Science Fair үөрэнээччилэр норуоттар иккиаларынааҕы научнай конференция конкурстарын тэрийээччитэ Тарина Владимировна Тимофеева. Туймаада үөрэнээччилэр норуоттар иккиаларынааҕы олимпиадаларын тэрийээччитэ Нюргена Михайловна Новгородова. Ону тэҥэ биһиэхэ Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн ботаническай саад дириэктэрин солбуйааччыта, Науки о жизни, науки об окружающей среде, химические науки секцияҕа эксперт, биология билимин кандидата Александр Васильевич Кононов. Максим Кириллович Аммосов аатынан Институт математика, информатика институтун информационнай технологиялар кафедраларын доцена, физико-математическай наука кандидата, методическай хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ, информатикаҕа жюри чилиэнэ Никифор Никитич Павлов. Үтүө кэһэннэ. Үтүө кэһэннэ. Дьэ, буолаары турар, 5 ыйын 30 күнүттэн от ыйын 10 күнүгэр диэри бу күннэр бэриллэн тураллар. Маныаха оттон ити этэн аһардым дии биирин билиһиннэри 2010 сыллаахха буолан ааспыта дии. Олус үчүгэйдик онно ааспыта. Туохха эмиэ от ыйыгар хаҕалаабыппыт. Элбэх тыһыынчаттан тахха оҕо кыттыбыта, түөрт тахха араас дойдуттан дьон кэлбитэ, элбэх эксперт, оҕолор улаханнык астыммыттара, кыттыбыт дьоннор. Ол кэнниттэн биһиги өссө омук ирдэригэр ырыттахпытына, биһиги туохпут ити символикабыт барыта оҕолор кэтэһэр буолааччылар. Ол иһин наайах бүтүм, тоҕо диэтэххэ бастыҥ университеттарга, Гарварга эҥин оҕолорун кэтэһэр дьыллары мин көрбүтүм. Ол иһин биһиги туохпут иһин биллэрэбит аан дойдуга дьоннор бэйэлэрэ астынаннар кэтэллэр. Холобур, таҥаспытын эҥин биэрбиппитин уонна ити били бэйэбит буоллаҕына туох оһуордааҕын туох биэрбиппит кыра да ол харысхалы буоллаҕына эмиэ бэйэ оҕолор кэтэһэр этилэр. Онон улаханнык туохха ити Азия өттүгэр билиннибиттэн итиэххэ сөп, ону таһынан Американнан эҥин бартынан. Онтон билигин бу хаҥа оонньууга эмиэ тигинээн кэллэ. Түөрт тыл түргэн маайтык ааһан халла. Ону бу билигин буоллаҕына хаҥа технологиялар хайданнар биһиги өссө күүстээхтик уонна олус интэриэһинэйдик ыытаары сылдьабыт. Гибридный вариант диэн улахан научный тылынан билигин ааттыахха сөп оннук диэн. Ону таһынан бу ааспыкка курдук тыһыынчаттан тахха эмиэ оҕо кыттар уонна эксперттарбыт элбэхтэр. Бэйэбит эксперттарбыт наһаа күүстээхтэр, биллиилээх дьоннор биһиэ кэлэн олороллор. Туохха Россия үрдүнэн биллэллэр, онно улахан туох бэйэбит дойдубутугар биллэммит элбэх оҕо кытта сатыыр Россия араас регионнарыттан, онтон Москваттан куоталаһа куоталаһалар. Холор биһи үчүгэй баҕайытык туох ыыппыппыт. Бу иннигэр буоллаҕына холобур селекция курдук отбордаан көрдөрөн оҕолору тэҥнээн холбоон көрөн ол түмүгэр буолла элбэх оҕо эмиэ кыттыан баҕарар этэ. Оттон ол үксүлэрэ буоллаҕына билигин онон туһананнар наукаҕа чугас буоллулар. Онон биһиги улаханнык астына сылдьабыт тэрийээччилэр. Онтон билигин кэпсиэхтэрэ хайдах бу хас арааһына хайысханнан үчүгэйдик үлэ барбытын туһунан. Оннук. Өрөспүүбүлүкэтигэр усайна бу оҕо, ыччат маны үөрэнээччигэ дии бу билим өттүгэр улахан болҕомто ууруллар дии. Олус улахан болҕомто. Онон бу ол туотна хотурутааты баһарыллыбыт эһиги хаҥа Дьиэлэннибит да. Аны дьиэлэннибит, оҕолор билигин онно дьэ үлэлии аҕай сылдьаллар. Күн аайы онтон түүннэри күнүстэри диэххэ сөп. Ол оҕолор тоҕус кэнниттэн да кэллэххэ иһин биир үлэ хамсаныыба бара турар буолар. Бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, иһиргэ ханнарык көрдүөрдэринэн сылдьаннарыннар, онно иһир устун ыылла сылдьаннар курдук тугу эрэ кэпсэтэн быһааран уруһуйдаан уоттуу олорор буолаллар. Онон улаханнык хамсаныы бөҕөтө ити дьиэбит киирбит олус үчүгэй. Онон улаханнык махтанабыт биһиги Роснефть курдук улахан биһи национальнай нефтяной компаниябытыгар, онно көмөлөспүтүгэр уонна бу биһиги буолла инники көлүөнэ фондбут буоллаҕына улаханнык үлэтинэн биһиги ити хаччыны бартын буламмыт туттубут диэн онтукпут олус туһалаах кэмигэр буолла. Оннук ээ. Александра Васильевна, ити кэм дьэ бу быйылгы ити унаас сылаахха буолбут этибит Оны быйылгы буолар холура баҕар туора уратылаахтара буолуо эбиллии ди ис хоһооно усана хайдах буолуой? Бу Василий Климович эппитин курдук гибридный форматтаах диэн быһаарбыппыт. Концепцияны дьүүллүүр кэмигэр бу Владимир Анатольевич ол туһунан эмиэ этэн аһарара буолуо. Программный комитет председателэ буоллаҕа дии бу хайдах бу гибридный форматы толкуйдаатыбыт диэҥҥэ. Онно оттон икки сылы быһа бу пандемиялаан олордубут. Республика даҕаны, Россия даҕаны араас ньыманы туһанарга үөрэннибит диэхпитин сөп. Дистанционнай форматтар игин. Биир өттүтүнэн эмиэ туох эрэ үчүгэйдээх диэххэ сөп. Ол иһин оттон бу концепцияны толкуйдуурга ити итинэн сибээстээн да гибридный формат олус табыгастаах буолуон сөп дии санаатыбыт. Ону боруобалааммыт биһиги икки сыл инникигэ хардыы кэмпириэнсийэбитин Zoom нөҥүө ыыттыбыт бу республика оҕолорор. Хас биирдии улуустан бары кыттыннылар оҕолор. Балтараа тыһыынчаттан тахха оҕону икки сылы быһа Zoom нөҥүө экспердэр бу кэтэхтэн кэтээн көрүү диэн буолар да хайдах да эксперттэр сыаналааннар да иһин бэрэбиэккэлээн көрөммүт чэ маннык таһымҥа даҕаны атын дойдулары кытта биһи үлэлэһэн да бу конференцияны, олимпиаданы игин ыытыахпытын сөп эти дии санаатыбыт. Оннуттан бу реактор платформа диэн цифровой платформаҕа биир тэрээһини эмиэ ыыттыбыт «Открывая мир» диэн программаҕа. Онно 1300-тэн тахса оҕо 28 Арассыыйа регионуттан кыттан бу бастакы түһүмэҕин бу оонньуубут инники бастакы түһүмэҕин онон ыыттыбыт. Интерес баар курдук оҕолорго бастакы чинчийиигэ хаамыларын оҥордулар. Онно онтон сүүмэрдээн талан ыламмыт бу норуттар иккэрдинээҕи оонньуубутугар ол оҕолор кыттан эрэллэр. Москваттан, Московскай областан, Бурятияттан, Липецкайтан, Пензаттан да элбэх оҕо чай бу баҕатын биллэрэн кыттан бу оонньууга бу эрэ күннэргэ буолбакка эрэ ити бу март ыйыттан да саҕалаан уже үлэбит бардаҕа дии. Онуттан атын ити тэрээһиннэри ырытан көрдөххө хайдах ыытаары олорон диэтэххэ сиһилии оттон бу мин коллегаларым кэпсиэхтэрэ. Гинэн баран эттэххэ биһи прокторин системаны туттаары олоробут, модулу туттаары олоробут, телеграм туттаары олоробут, зум туттаары олоробут да онно точка кипения диэн илиҥҥи хотугулуу федеральный университет бу пространствотыгар эмиэ үлэлэһээри олоробут. Онон туох баар ити баһылаабыт ньымабытын барытын туһанаары олорообут бу гибридный формат диэҥҥэ. Владимир Анатольевич, үтүө киһиндэн. Отон бу интеллектуальный ньуолары төрүттээбит, толкуйдаабыт киһи эн диэтэхпинэ ыыспатым буолуо. Дьэ, кэпсээтэргин бэйэн санааҕын эттэргин. Отон международный интеллектуальный оонньуулары туһунан кэпсээтэххэ, биһи аан бастакыттан именно бу маннык ыытабыт диэн толкуйдаабатахпыт. Ону кэпсээтэххэ, 2013, 14, 15 сылларга төннүөххэ наада. Онно оччотооҕуга мин физико-математический форум генеральный директорын анаммытым 13 сылга. Уонна биһи тон коллективынан күүскэ толкуйдуур этибит. Хайдах бу дьоҕурдаах оҕолору кытта сөптөөхтүк дьарыктаныахха сөбүй, хайдах итини үрдүк таһымҥа таһаарыахха сөбүй диэн. Ону отон этэллэрин курдук күүстээх буолуох баар булаххына күүстээхтэргэ кытта алтыһыктаах булаан. Ол иһин биһиги элбэх сир дойдуну кэрийбиппит. Россияда иһинэн хаамай бастыҥ оскуолалары кытта билсиппиппит, договор эҥин түһэрсиппит бииргэ үлэлэһэрбитигэр. Уонна ол курдук холобур ити Московскай уонна Новосибирскай специализированный учебно-научный центрдары кытта бииргэ үлэлэһэн биир холобур маннык лааҕыр тэрийбиппит. Онтон булана все-таки аан дойдутааҕы уровеньга тахсыахха наада дии санааммыт хаамай үөрэҕиригэ таһымнаах үрдүк таһымнаах дойдуларга дьиэппит. Василий Климовичтын онно дьиэппит, холобур Южная Корея дьиэппит, Гонкоҥҥа дьиэппит, Сингапурга дьиэппит, Финляндия дьиэппит. Билэрги курдук ити хаамай хайдыылаах дойдулар үөрэх өттүгэр. Онно булаана биһиги эмиэ хаамай маннык бастыҥ оскуолалары кытта билсиэ диэппит. Онно булаана биһиги үөрэтэн көрбүппүт. Хайдах оҕолору кытта дьарыктаналларый, тугу үрдүк сыаналыылларый эҥин диэн. Үөрэх ньыматын. Аа, үөрэх ньыматын. Ону булаана биһиги булаана оччотооҕуга биир маннык международный тэрээһиннээх булаппыт. Международная олимпиада Туймаада диэн. Туймаада. Аха, ол 1994 сылтан ыытыллайдар. Ол туһунан биһи барыларга ол кэпсии сатыыр булахпыт дии. Бу маннык олимпиадалаахпыт, манна кэлин кыттыҥ, эҥин диэн. Ону дьоннорбут, конечно, интириэһиргииллэр. Ол гынан баран кинилэр ордук биһи айылҕабытын игин интириэһиргии курдуктар. Ол биһи олимпиадабытын, тон састааппытын көрөллөр, тон үчүгэй дииллэр игин, гынан баран хайдара кэлиэхтэрин соччо барбаттар. Ону биирдики Сингапурга ити Ли Куан Ю бэйэтэ тэрийбит оскуолата бар. Естественно-математическая школа. Ол халаячыта буоланна маннык диэбитэ. Саха сирэ наһаа үчүгэй, биһиги кэлиэхпитин наһаа баарабыт. Ол гынан баран биһиги олох туһалаахтык кэлиэхпитин баарабыт. Эһиги хаамай күүстээх оскуолалары ыҥырдаххытына, дойдулары хайдылаах дойдулары ыҥырдаххытына, оччоҕуна кэлиэхпит диэбиттэрэ. Вот оннук сыаллаах хоруктаах отон диэбитэр төннөммүт отон токуйдаатахпыт дии, тугу гынарбыт диэн. Туохтан аҕалыыбыт диэн. Да, туохтан аҕалыыбыт диэн. Ону булан биһиги өссө биир өттө диэн маннык ити физико-математический форум Ленский край бу Никифор Никитич олох хаалыныттан бар уонна билэр холобур ити олох олимпиадный центр этэ. Ити физико-математический форум тэриллэ иннинэ биһиги холобур олимпиадаларга ситиһиилэрбит наһаа буолбата этилэр. Ону тэрийэн баран дьэ олимпиадаларга Россия таһымыгар миэстэлэһэр буолбуппут. Хөп. Ол иһин тоже билигин биһиги кыргы тохтолгорыахпыт. Ол туһунан кэпсиэхтэрэ олимпиада. Дьэ, дьэ. Өссө да инникитин элбэх биһини күүтэр кэтэһэр, арахсыман биһини кытта болун. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетигэр бүгүн олох үөһүгэр биэригэ биһиги 5 30 күнүттэн 30 күнүгэр диэри буолуохтаах бу норуоттар иккиарларынааҕы үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулар диэн тиэмэнни биһин эһиэхэ ырыта кэпсии сырдата олоробут. Биһиэхэ бу маны төрүттээбит дьон-сэргэ итин оттон сүүрэ-көтө тэрээһиҥҥэ сүүрэ-көтө сылдьар бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт кэпсии, ипсии сырдата олороллор. Реклама бары кинигэ биһи бу Владимир Анатольевичтан хайдах аҕаламмытай, туохтан аҕаламмытай диэн үчүгэй баадык истэлэр буппут, ону хитэрэн биэрдэргин. Аха, тун баар наалкунну кэпсиирим буолу, отуна баран тун интириэһинэй түгэн диэххэ. Аан дойдуга ити олимпиаднай түгэрэ интиригээбэттэр эбит дьоннор. Холобур финнэр олох интиригээбэтэхтэрэ. Чинчийии өттүн, проектнай өттүн интириэргииллэр эбит. Дьоҕурдаах оҕолор онну кайнары диэн. Ол иһин биһиги Малая академия дьоҕус билим академиятын тэрийбиппит. Онно ити туохпутугар үрдүк таһымнаах тэрээһини ыытыахха наада диэн именно конференцияны ыытыахха наада диэн токуйдаабыппыт. Онтон булан ити биһи салалта өттүгэр уже оннук предложение биэрбиппит оннук ыытыахха наада диэн. Ону буллаана концепцияны хайдах буларын ыртан-ыртан баран олох улахан олимпийскай оонньуу курдук буолан таҕыста. Элбэх хайысхалар хороҕо конкурснай, хороҕо конкурснай суох, хороҕо олимпиаднай, хороҕо проектнай исследовательскай хайысхалар буоллар. Оннук тэрээһин буолан таҕыста. Международный интеллектуальный игры диэн. Ону тиник интириэһинэй. Дьэ, хайдах туохтан аҕалбытын иһиттибит, олус тэн интириэһинэй. Хайысхаларынан арахсар дии. Кыргыттар баһаалыста биир-биир бэҕэт кэмпириэнсийэҕитин диибин дуу, кэпсээн билиһиннэр хаалаатаргыт. Биһи буоллаҕына Science Fair ол аата Англия тылыттан тылбаастаатахха билим дьаарбаҥката диэн ыытабыт. Ол аата оҕолор бэйэлэрин научнай салайааччыларын кытта чинчийбит, үөрэппит тиэмэлэрин кэлэннэр дьон-сэргэ уонна дьүүллүүр сүбэ дьүүлүгэр таһаараллар, көрдөрөллөр уонна кэпсииллэр. Холобура, Тон биһиэхэ чугас инникигэ хардыы конференция булу ол курдук форматтаах гынан баран быдан аан дойду таһымыгар аан дойду араас холобура постернай сессия форматын туттан маннык саҥардыллыбыт туох диэххэ син конференция диэххэ син икки түһүмэхтэн турар бастакы сүүмэрдиир түһүмэх бу буолан ааста Сүүсчэкэ кэриҥэ үлэттэн аҕыһынча үлэни таллыбыт. Уонна бу оҕолор от ыйын 5 уонна 10 күнүттэн күннэригэр кэлэн үлэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Ким эрэ дистанционно көрдөрүө, ким эрэ илэ бэйэтинэн кэлэн бу үлэтин кэпсиэҕэ. Вот эти проекттар туһунан эттэххэ холобура ис хоһооннорун хайдах буолар? Биһиэхэ түөрт хайысханан арахсан үлэлиибит. Бастакы хайысха математика, информатика, компьютерная наука. Иккис хайысха физика, астрономия уонна инженернай наукалар. Үсүһэ науки о жизни, ол это биология, да, медицина, ону таһынан бу айылҕа үөрэҕэ. Уонна төрдүс бүтэһик секция социальный гуманитарный бу дьон киһи дьон тугун үөрэтэр наукалар тохтор. Сөп. Көрөөччүбүт биһэ кыттыһар дииллэр. Эпирге таһарыккайын үтүө киһи буолуҥ. Алло, здорово, Алло, истэбит. А, Покровскайты Май Скрябин. А, Ерман Ильич Токтаров, ман студияға хилебет биһиэхэ. Мгм. Хаҥараҕын? А, хаҥара, хаҥара. Дьэ, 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 иһиллэҕин истэбит. А. Дороба. Это бу олус үчүгэй теманы тары арыйбыкытыттан олус үөрдүм. Уонна туох баҕа этэбин. А то патриот киһи быһыытынан мин осы бу саха оҕолоро үөрэхтэнэн академик буолалларыгар баҕара саныыбын гынан баран Владимир Петрович Ларионов кэнниттэн биир да академик тахсыбата диэн хом санаалаахпын. Ити 30 сыл чугаһатан эрдэҕэ дии. Онон полный академик тахарыгар хайда эрэ баҕара саныыбын. Уонна ити үөрэтии хаачыстыбатын хайда эбитэ буолла мин оттон туох ыйытан тургута тургута көрөөччүбүн оҕолору. Ону туох диэн ыйытабын? Тэ ыраата барбакка бу студент диэн туох киһини диэбитэхпинэ буоллаҕына это биһи туох колледж студеннара билигин дииллэр. Ону буоллаҕына ол студент буолбатахха диэтэхэ өйгөнөллөр. Аны академия үөрэнэр дьону туох дииллэрий диэтэхэ эмиэ студент дииллэр. Ол слушатель академия диэн олор билбэттэр эбит. Отинник элементарнай тугу хааса үөрэтиэххэ баар этэ дии саныыбын. Ону иһи туох диигит? Сөп, баҕа санаан ыйытыын иһин махтанабыт. Дэнне хоруйдуоххайыҥ эрэ. Ото дьиҥин эттэххэ туох хаамай бастыҥ буоллаҕына үөрэххэ киһи токуйдуур буоллаҕына икки туох үрүн өрүттээх ону мин дьиҥин эттэххэ мүһэ билэһэбин холобур буоллаҕына киһи грамотный буолуохтаах ол аата тылы билиэхтээх үчүгэйдик уонна ону таһынан математиканы тоҕо диэтэххэ математика туох баар наукалар туохтара буолар олоҕо буолар онтон барыта хайдан таххар уонна онтон критическайды токкуйдуурга үөрэтэр. Ол киһи бэйэтэ бэйэтэ санаатынан бэйэтэ токкуйдаан быһыыга буолуон эбэҥин диэн хаарбаҕалаан туран токкуйдуохтаах. Ол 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 оччоҕуна эрэ кини бэйэтигэр тылын туохтур. Холобур биһиги тылтан эҥин хатаспат буоллахпыт. Холобур ханнык эрэ ааттыахпытын бу студент, бу студент буолбатах диэн хыллар баран истэхтэрин аайы дьон туттара уларыйан иһэр. Олор билиим буоллаҕына омук иһигэр студент диэн школьниктарын барыларын ааттыыллар. Холобур, оскуола студена дииллэр, туох дииллэр. Ол аата дьиҥин эттэххэ, былыргы били латинскай тылтан ылар буоллаххына үөрэнээччи диэн таххар. Онтон биһиги дойдубутугар буоллаҕына, ону билигин туох диэн этэбит, атыннык утой уларыттыбыт эмиэ бу концепцияны. Тоҕо диэтэххинэ, биир кэм турбат уларыйа турар. Динамически уларыйа турар үөрэҕирии. Тоҕо диэтэххинэ, хайдыы бара турар. Ону биһи олохпут эмиэ кэнниттэн эккиритиһэн иһэр. Ата ким Владимир Анатольевич өйдүү ону баһарыан эмиэ. Вот этэттэр академик хаһан кэлиэй диэн эмиэ долгуйар. Да, академик кэлэрэ диэн туох системнэй буолуохта барта. Тоҕо диэтэххинэ, улаата наука хайда турарыгар биһиги ханнык эрэ кэмнэргэ тоҕуһун исэн сылларга учуонайдар аҕыйааннар, ыарахан соҕус кэмнэргэ буоллаҕына дьон били науканан дьарыгырбат эҥин буола сылдьыбыта, үксүгэр буоллаҕына туохха атыыга эргиэҥҥэ бараннар. Инньэ гынан дьон ахсаана аҕыйаан буоллаҕына билигин 30 сылыгар кэлбиппитигэр киһибит туох буолан хаалла. Онтон билигин таххар оҕолор хэптэ дьигин этте хобончегин хылынан бар буолуохтарын хөп холобур хүрбэччэ хылынан ол оҕолорбут үөһэ таххыахтарын. Онон инти наука туохтаах буолар лак диэн аттыылар. Ол аата буллааны бириэмэннэн көрөн буоллаҕына уһаан кэҥээн туохтаан биэрэр. Ол иһин билигин оҥордохпутуна биһиги буоллаҕына уонча сүүрбэччэ сылынан туох ылабыт. Туох бар бартын булан ылыахпыт. Отучча сылынан да өпкөтөҕүн. Өп, тэбиһити эми битер киириэххэ эргиллиэххэ Нюрген Михайловна. Биһиги сүрбэ тохсус төгүлүн норуоттар икки ардыларынааҕы Олимпиада Туймааданы ыытаары олоробут. Историятыттан кыратык сырдаттахха, 1994 сыллаахха бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн ураты дьоҕурдаах оҕолор диэн президентскай программа ылыллыбыта. Ол программа аннытынан бастакы Туймаада Олимпиадата ыытыллыбыта. Ол курдук билигин сүрбэ тохсус төгүлүн ыытыллаары турар. Аха, бастакы Олимпиадаҕа тас дойдуттан, Аляскаттан уонна чэ икки тас дойдуттан уонна биир Россия куоратыттан уонна Саха сириттэн кыттыбыт эбит буоллахтарына, быйыл алта тас дойдуттан уонна алта Россия куораттарыттан кыттааччылар кэлэлэр күүтүллэр. Аха, онно быйылгы Олимпиадабыт саамай уратыта диэн буллаҕына, бу норуоттар икки ардыларынааҥы интеллектуальнай оонньуулар истэринэн ыытыллаары турар. Ону таһынан Василий Климович эттэ, Александра Васильевна сырдатта, гибриднэй форматынан ыытыллаары турар. Ол эбэтэр сирэй кэлэн кытталлар уонна кэтэхтэн кыттыы эмиэ баар. Ол кэтэхтэн кыттыыга прокторинг видео нөҥүө кэтээн көрөөһүн программанан туһаныахпыт. Уонна бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көмөтүнэн Moodle программанан ааһыаҕа олимпиадабыт. Бу маннык гибридный формат киирэн Быйыл биһиэхэҕэ Сингапур, Румыния, Иран курдук ыраах тас дойдулартан үөрэнээччилэр кыттар кыахтаннылар. Тон кэтэһэ сылдьабыт кытталларын, көхтөөхтүк кыттыыны Уонна быйыл хаһыҥҥытааҕар даҕаны элбэх кыттааччы кэтэһэбит. Холобура, 400-тэн тахса кыттааччы кэлэр, онтон сүүһэ сирэй кыттыахтара, үс сүүһэ кэтэхтэн кыттыахтара. Уонна бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, быйыл математика олимпиадатыгар саамай элбэх кыттааччы заявкатын биэрэн турар. Ол курдук 138 оҕо кыттыахтаах. Онно саамай сылтан сыл элбээн иһэр, ол быйыл 400-тэн тахса оҕо кыттынылыахтаах. Туймаада диэн туусынан бу олимпиада хакарыгар буолбут курсунан киҥни биллэр ди. Да, киҥни биллэр. Уонна ити курдук өтө этэллэр де холобура оҕо сайдарыгар элбэх кинигэ ааҕыахтаах, элбэх оҕому кирин көрүөхтээх, кыра эрдэҕиттэн диэн этэллэр дии учуонайдар даҕаны элбэх маннык хайдылаах омук дьону кытта кэпсэтэ алтыһыылыахтаах диэн ди. Хөп, ото бу Нюргияны хитерен биһиэхэ Александр Васильевич этэрин буолуо дии. Никифор Никитич. А, Никифор Никитич. Ага. Туймаада Олимпиада. Биллэрин курдук бу Туймаада Олимпиада биир баар суох хаам үчүгэй проект болар. Бу образование биэхэр саха ириген. Ол саха ириген хаам үчүгэй туох проект болан кини естественно регламеннаах буолла дии. Ол регламеннан бу методическая комиссия тэриллэр. Ол аата онно киирбит дьоннор задача бэлэмнииллэр. Вот, вы, мен ол комиссия председателі болабын туохха информатика. Вот, онно буоллаҕына биһиги кимнээх киирилэр диир буоллахытына бу университет туох преподавателлара чуолаан эттэххэ информационная технология кафедратын үлэһиттэрэ уонна биһиги студеннары кытыннарабыт. Урукку бэйэбит оҕолорбут бу Туймаада кыттан, бу интеллектуальнай международный олимпиада кыттыбыт оҕолору. Вот кинилэр билигин туохха Москваҕа, Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьаллар. Холобура ылан көрдөхө кимнээх кытталлар диир буолан бу Никита Семенов кини высшая школа экономики үөрэнэ сылдьар. Онтон ким Зыков Тимур буоллаҕына МФТ-гэ үөрэнэ сылдьар. Онно бу биир баар суох үс өссө киһибит буола Яндекс үлэлии сылдьаллар. Вот ол биэс киһи биһиэхэ бу Москваттан көмөлөһөллөр. Уонна биһиги сыл аайы сыл аайы буллай бу туохха хайыбыт туохтары биллэр специалистары кытыннара сатыыбыт. Холобура биһиэхэ быйыл Волчонков Сергей Геннадьевич диэн киһи кэлэр. Кини бу Россия үрдүнэн биллэр киһи. Кини туох туохха математикаҕа, информатикаҕа. Член жюри диэн аатырар биир баар суох уонна методическай миссия киирэр киһи. Вот. Онтон тугунан кэпсиир буоллаххына бу хайдах ыытыллар диэн этэр буоллаххына бу икки күн ыытыллар олимпиадабыт. Онно күн аайы түөттүү биэстии задача бериллэр. Вот. Онно билигин биһи дьоммут бу задачаба бэлэмни дьыллар. Биһи эмиэ бу дистанционный тугунан ньыманнан тутуһанаммыт блин туохтубут бэйэбэбитин Москва ол сыр а да все умнан кээн эппэтим де бу Румынияттан эмиэ биһиэхэ биир член жюри бар. Андреско диэн кини уже биһиэхэ иккистээн кыттан эрэр. Вот. Инньэ гынан биһи билин ол дистанционно ньыманнан көрсө хас задачатын бартын обсуждайдаан бу иккис чыгла уже барыта бэлэм буолуохтаах. Вот. Александр Васильевич, махтал. Билигин биһиги тохтолго барабыт күндү көрөөччүлэр. Бу эфиргэ үлэлиибит, түлүпүөннэрбитин экраҥҥа эһиги көрөҕүт. Маннаттан эрийэн, эбэтэр суруйан, санааларгытын биэрэриҥ. Биһиги бэт турuna хоруйдуохпут. Биһини кытта үөргү Үтүө киэһэ буоллун. Бэс ыйын 30 күнүттэн 30 күнүгэр диэри буолуохтаах норуоттар кирдаларынаах үөрэнээччилэр интеллектуальнай ньууларын тула бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Реклама кэнниттэн эргиллэбит. Алекс, биһиэхэ оттон ити шуат Туймаада Олимпиада туһунан кэпсэттибит. 29 сыл бэлиэр ыытыллар быйыл. Эти отун немектиидир буолла. Маныха оттон Владимир Анатольевич, иннээн эмиэ эбэн биэрдергин. Онно мин Туймаада олох эмиэ сыһыаннаах киһибин диэхпин, тоҕун алталтан жюрилыр этим. Олеймылан эти билетехпин баарыбын. Эти Румынияны этте Никифор Никитич жюриден кинилер булан олох аан бастакы олимпиадаттан биир да тохтобула олох бары олимпиадаларга кытталлар. Билигин өссө жюри булбуттар. Вот онно булан кинилер ол оҕолоро дигинен күстэх оҕолор ыыталлар, сборнайдары ыыталлар. Вот онно булана оҕолор ол түмүк үчүгэй түмүктээх кэлээччилэр обычно призер им буолалар, победитель буолааччылар. Ону буланы президент Румыния кинилэри лично көссөөччү. Дворегигер. Дворегигер. Ага, Оҕолору диye. Да, уонна ол оҕолор экзамены үөрэххэ киирэллэр. Казахстаҥҥа эмиэ оннук. Биһиэхэ манна Туймаада миэстэлэспит оҕолор үрдүк үөрэххэ экзамены киирэллэр. Вот, он эти биир түгэн өссө кэпсиэхпин баарабын, ти Сингапурга бара дьиппит диэн эпитим батта. Ли Куаньи оскуолатыгар. Онно кинилэр буланы манна все-таки Туймаада кэлбиттэр аан бастаан. Вернее, аан бастаан Азиатская физическая олимпиада кэлбиттэрэ. 2017 сылга. Ол кэннитин ол же сылга Туймаада кэлбиттэрэ. Онно буллаана күүстээх оҕолор кэлэр булахтан ыраттан. Онно буллаана интеллигенция диэн биһиги буолбут Андрей, Максим Андреев диэн биир баллын инники түспүтэ. Аамай туох высшая лига. Ону буолан онтон даҕаны хайдар маннык туохтаатылар быһыылаах, отон кыһыылар диэх хайдах туу. Онтон өссө аныгыскы эмиэ өссө күүстээх буолар кэлбиттэрэ эмиэ хотторбуттара. Эмиэ Максим кыайбыта. Онтон үһүстээн уже кэлэн кыайбыттара Сингапурдар. Күн баран Максим уже но вот уже механика математический факультет МГУ студента буолбута онно уже. Хас самыһылыттан кыйталыһыптаа улаат. Да, улаата дигинен биһи таһыммыт дигинен куһаҕаны куһаҕаны оһох диэххэ. Биһиги сахалар биһи холобур образование өттүгэр Россия лидерга лидердэр истэргэ киириэхпитин баарыбыт. 15 иһигэр диэн ону хорохтор хайда эрэ Итэҕэйбэттэр. итэҕэйбэттэр курдук. Ону дигинен биһиги дьоҕурдаах буоларбыт күүстээхтэр. Атын атын дойду тэҥнээтэххэ дии. Регионнарга. Сөп, Александр Васильевич. Мин бу ааспыт бастакы интеллектуальный оонньуутун кыратык кэпсээрим Бу түөрт сыллаата 2016 сылга ми июльга бастакы оонньуу буолбут Онно миигин экспертинэн ыҥырбыттара. Туох биология, химия, естественные науки диэн этэ. Мин секциям. Онно тиийэн бастакы тиийэрбэр наһаа интэриэһинэй этэ. Тоҕо диэтэххэ, это туох диэххэ не зря Science Fair диэн ааттыгар уһаах. Это билим дьаармаҥката диэн. Вот, например, эн дьаармаҥка кэллэххинэ, туора куһан товар бар, туора үчүгэй товар бар, ону ох супер үчүгэй товар бар. Ону дьонно табан ылан ханнык эрэ үчүгэй товары буган ылаллар. Вот. Эрээри билим өттүнэн. Ага. Только билим өттө, конечно. Ону онно ынырык үчүгэй, ол просто киһи сөҕөр үлэлэр баар, баар этилэр. Оны ол быыһыгар дьэ хоччото суох эмиэ баар этэ. Дьэ ону признаю. То диэхэ, конечно, маннык билигин полностью товар устук. Бу билигин бу Айталиналыын биһи таҕа оҕоробут. Бу билиҥҥи буолар дьаармаҥка тугун участник участниктарын. Онно дьэ кырдьык ыарахан. Тоҕо диэтэххэ наһаа үчүгэйдэр эмиэ даҕаны. Ону дьэ онтон таҕан ылар уустук. Оннук. Она дьэ ол наһаа үчүгэй этэ. 705 оҕо кыттыбыт онно. 705 оҕо 17 дойдуттан уонна 11 Россия регионуттан. Элбэх киһи. Онтон барыларын ол барыларын истэн барыларын стендовая да сессияҕа, очная да сессияҕа барыларын истэммит, ону таламмыт. Дьэ ол хаамай дьэ крутой дьоннору буган ылам ылбыппыт. Кырдьык крутой. Потому что үчүгэйтэн үчүгэй таҕардан ынырыы уустуга эбит. Онно дьэ ол биир тугу кэпсээрэн икки пример курдук. Биирэ ким диэн этэй? Нурдаулет Таумергенов диэн Казахстан уола баар. Кини ол интириэһинэй. Бу истибэт дьоннор маннык жестынан оҥороллор дии. Ону кини кинилэргэ туох тылбаасчыт курдук айбыт. Перчатка илиигэр кэтэҕин. Уонна дьэ ол, например, сурдоперевод диэн баар этэ. Ону ол маннык кэпсэтэллэр. Язык глухонемых диэн буолла. Ону ол кэпсэтэллэрин перчаткаҕа датчик бөтө бар. Ону ол датчиктар бу тарбах хамсыырын тохтуугар билэллэр. Хайдах хамсыылларын. Уонна ону через программа синтез речи ыытан туох диэххиний киһилии хаҥаннан таһаарар. Дие. То есть кинилэр бу маннык хаҥараллар, оттон рядом компьютер турар, ол компьютер уже хаҥарар. Хаҥаран биэрэр. Хаҥаран биэрэр. Бу маннык билбэт дьоннор уже Маннык билбэт дьоннору уже ол тыла суох дьоннору өйдүүллэр. Ол хас саастаах оҕобут инник? Тохсус класс. Ити бар. Ох, просто биһи ону көрөн баран хөкпүппүт. Өйдөөх да оҕо диэн. Ону кини ол гран-при ылбыта. Ити бар. Ото ол хас сыллаах этэ? 16 сыллаах. Бастакы оонньууга. Бастакы оонньууга. Дьон тугата баара олоххон киирбит уола билигин. Ону ол ынырык улахан потенциалаах буолла дии. То диэтэххэ ханна баар тутуохха иһин. Особенно билигин те инклюзивность дииллэрди. Ону инклюзивностьпыт, например, бу эн мин, например, тылы оһох киһибин. Ону миигин ким да өйдөөх буолан хайдах өйдүөхпүн. Ол иһин оннукка, аха, ол иһин оннукка наһаа ынырык полезный буолуо этэ. Ону хайдах дальше барбытын, честно говоря, билбэппин. Ол ол уол буоллаҕына, аха, билигин Гонкоҥҥа университетка үөрэнээччи. Бу манна мии бу оонньуулар кыттааччыларыгар анаан хайаабыта. Видео уһулан ыппыта. Баарын биллэрэн диэ. Вот иккис холобур. Икки Он иккис холобур, о эмиэ наһаа интэриэһинэй. Политехнический лицей алтыс кылаас үөрэнээччитэ Слепцова Ира диэн. Кини бу биһи паркабыт барды, Якутская парката. Ону оҕох Маайттанга хентяпка дылы кымырдаҕастар үөрэппит. Кымырдаҕастар ылан көхсүгэр красканан кыһыл, маҕан, хара от күөх точка турартыы турартыы ханна үүрэллэрин, ханна баралларын, тугу сииллэрин, ону барыта үөрэппит. Күн аайы ол парка бара-бара ол точканан ол кымырдаҕастары буга-буга ол маршрут бөҕөтө оҥорон, карта оҥорон, ону барыта үөрэппит. Дьэ тоҕо? Ону ол смысл какой диэбит курдук дии. Кымырдаҕастар, оказывается, хиргирэлэһэллэр, например. Хириэһэллэр. Бу бу муравейник, бу муравейник кытта сэрии бөтө болар. Оттон эмиэ ханнык эрэ муравейник кытта табаарыстаһалар эбит. Там временные союзы какие-то там враги, оннук маннык оннук интрига вот эбит. Ол наһаа интрига. Оннук а оттон дьиҥнээх ол туга туох диэххиний сыала туох буоллаҕа дии. Хайдах бу ынырык хаама бу опцияны айылҕаҕа ынырык полезнай туохтар. Оннук буолла. Хөп. Ити вредителлэри дөрөллөр. Уонна опцияны ити сири хаһан туох диэххиний Салгын киллэрэллэр. Салгын киллэрэллэр. Ол иһин, допустим, уже үүнээлэн үчүдүү үүнээр. Опцияны ынырык туох айылҕаҕа наадалаах туох. Үөн көйүүр. Үөн көйүүр. Ону ол гынан баран кинилэри, например, бу киһи ааста дии. Ону муравейнига аста ааста. Өлөрө ааста. Бүттэ. Ону иккистээн уже ол уже иһиргэ үөскээбит эбит. Өйтөн хаалар. Ол иһин ол кинилэри ол дьэ хайдах харыстыахха иһиний иин диэн рекомендация эбит оҥорбут этэ. Bunu өйдөхкүт вообще молодец. Идэргим өтөн болҕомто ууруохха наада диэн этэр буоллаа диин. Ол иһин бу маннык этэбин от биологии муравьев диэххэ олох бу ити сверхвысокотехнологичнай перчатка оҥорор оннук улахан киэҥ хабааннаах болар. Хабааннаах. Очтор киһи маннык холобура үөрэнээччилэр өй мэйэр өттүнэн буолбакка, инник проекттарынан дии холобура эти туора саҥа маннык технологическай технология өттүнэн эмиэ киллэрэннэр хайыыр эбиттэр дии. Ол наһаа үчүгэй. Көрөөччүлэрбит үгүс дьону интириэһиргиир бу манна кимнээх кытталлар диэн. Хас кылаас диэн баар буолуо дии. Та бэлэр кыттааччылар биллэн тураллар буолуо дии билигин. Хайда. Бу биһи конференциятыгар Бастакы түмэх түһүмэх бүгүн биллибитэ. Ким иккис түһүмэх хааспыта. Холобура 102 оҕо, онтон түөрт оҕо хас секцияҕа кыттар. Ол иһин 98 оҕо кыттар уонна 78 үлэ баар буолуохтара уонна сорохторо кэтэхтэн кытталлар. Хомойуох иһин холобура бу Сингапуртан түөрт кыттааччы кэтэхтэн кыттыахтаах уонна Сунстар бу Россия атын куораттарыттан Ростов-на-Дону, Ставрополь, Екатеринбург курдук куораттан сорохторо эмиэ кэтэхтэн кытталлар, сорохторо бу сирэй биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыахтаахтар. Өрөспүүбүлүкэ бары нэһилиэктэрин хабара буолуо дии, хайдахха оскуоланы бардын да? Оттон хаба хатаатыбыт. Дьоҕурдаах оҕолор. Биһи Манна анаан кыра кылаастары эмиэ төһө даҕаны улахан уопуттара суоҕун иһин, улахан таһымҥа тахха иликтэрин иһин үөрэтэ таарыйа бу бэһис кылаастан саҕалаан ыҥырдыбыт. Кыра оҕолорго диэммит бэһистэн сэттискэ дылы диэн туспа бэйэлэригэр чинчийэр оскуола диэн маннайгы хардыыларын ааһар чинчийэр оскуола диэн эмиэ астыбыт. Онно буллаҕына бу биһи Арктика иин улуустарбытыттан оҕолор бары кыттар возможности хаду биэрээрибит эмиэ ыҥырдыбыт. Ол таһынан онто бу Олимпиадаҕа, ити ол Science Fair-гэ иин уже опыттаах оҕолор кыттар буллахтара дии. Оттон һэм биир Арассыыйа араас конференциялэригэр миэстэлэспит оҕолор үлэлэрин ханна эрэ уже били көрдөрбүт, сыаналаппыт диэн оҕолору талан һэм биир кытыннарабыт. Ол иһин үксүтэ улахан класстар буолаллар. Онтон бу кыра ол чинчийэр оҕолор оскуолалар кыралара эмиэ та барытыларын хабаһатаатыбыт. Бараларга болҕомто ууран. Болҕомто ууран, онно улуустан барыларыттан кыттааччы баар буоллун диэн. Дистанционный этапка бастакы да кластерами кытта дьүттэр. Оннук этэ. Билигин биһиги кыргы тохтуулга барыахпыт, күндү көрөөччүлэр кэнтэргиллиэхпит, биһини кытта бирге ол. Дьокуускай куоракка аҕыс час тосхойдо. Быһа эпиргэ биһиги олох күһүгэр бүгүн биирэ олоробут. Бу 5 30 күнүттэн буолуохтаах интеллектуальнай ньуулар тула кэпсэтэбит эһиэхэ сырдатабыт. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка эмиэ олус сэргээбиттэр бүгүҥҥү тиэмэни, ыйытыылары үгүс. Олортон биирдэстэрэ туох диэн? Бу Олимпиада ханнык тылынан барарый диэн. Ити хас эмэ омук дойдута кэлэр диэтибит диэн. Аты билигин дьиҥин эттэххэ аан дойду үрдүнэн туох наука тылынан английскай тыл буолар. То диэтэххинэ кини олус чэпчи, чэпчэки үөрэтэргэ редуцированный уонна ону таһынан наукаҕа сыһыаннаахтар. Философия оннук. Бэйэтин тылын философията. Тоҕоннук диэтэххэ наука буоллаҕына хас биирдии дьон элбэх киһи үлэлээн бииргэ үлэлииригэр анаммыт туох тэрил буолар. Онон буоллаҕына дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр өссө ону билиилэрин биэрсэллэр. Ол биэрсэллэрин наадатыгар биһиэхэ бизе тыл бар буолуохтаах. Ол тылбыт буоллаҕына английский тыл онно хаамы сөптөөх буолар дьиҥин эттэххэ. Тоҕоннук буолбут идин токуйдаан көрдөххө дьиҥинэн били билим өрүтүнэн токуйдааһын бэйэтэ туспа методикалаах. Научно-критическэй токуйдааһын методиката диэн ааттанар. Ону били эһи баҕар өйдүүргүт буола ити Ньютон эҥин инниттэн өссө оҥоһуллубута. Хаҥа органон диэн ааттаах кинигэ үөскээн тахсыбыта 1634 сыллаахха. Ол кэнниттэн буоллаҕына хаҥа современнайдык эттэххэ билиҥҥилии наука токуйдааһына баар буолбута. Онтон олоҕураммыт биһиги барабыт. Дьиҥинэ эттэххэ киһи арааһынай токуйдуур. Онтон наука токуйдааһына, науканан дьарыгырааһын отой туспа көрүҥ. Ол, ол көрүҥүн наадатыгар биһити бииргэ туохтан оҥоробут. Ону ити дьиҥинэ эттэххэ биир отой үчүгэй туохтаахпыт. Аан дойдутааҕы чинчийэр оскуола диэннээхпит. Ол бу 18 сыллаахха ыытыллыбыта, 17 18 сыллаахха, 17 сыллаахха ыытыллыбыта уонна бу билигин буоллаҕына үһүс төгүлүн эмиэ ыытыллар. Бу туох дьиктитэ диэн туох манна араһаны ирдэттэн оҕолор кэлэллэр уонна бииргэ буоллаҕына хамаандаҕа олороннор үлэлээннэр чинчийии тугун ыыталлар. Холобур ханнык эрэ теманнан уонна бээтигэр буоллаҕына результаттары биллибэттэр дьиҥинэн хайдах буолуохтаах. Ол иһин ити туох аһаҕас биһи холобур этэр кыахпыт туох тугунан кинилэр буоллаҕына результаттар туох буолан диэн. Онон интэриэһинэй дьиҥнээхтик үлэлиир дьон науканан дьарыгырар курдук буолан таххар. Онон онно коллаборация диэн онно биһиги оҕолорбут улаханнык онно үчүгэйдик кытталлар. Эти холобурдааҥҥа үчүгэйдик кэпсээбит инни били проекттары инни истэннэр хэргээбиттэр онно холобура эти 18 сыллаахха буолбут проекттары дуу эбэтэр ханна усын киирэн көрүөххэ сөптө. Туор маннык анал хирэйдэр игин бааллар да. Дьигинэн сайт бар. Ону туох диэххиний? Ол проекттар дьигинэн испиэктэри барыта бар. Ол гынан баран хороҕо бүппүтэ. Ол гынан баран дьигинэн абастаныы гыныахха конечно. Билигин биһи то пока билэмнэн сылдьабыт. Ону урукку проекттары таһаарыахпыт, көрдөрүөхпүт. Хас сыл буола-буола буоларый диэн интириэһиргиллэр Владимир Анатольевич? Оттон түөрт сылга биирдэ буолар. Олимпиада курдук. Олимпийскай оонньуулар курдук, онно ити холобур Дети Азии оонньуулар курдук. Холобур ити Дети Азии 16 сылга буолбута. Онно булаана как раз Егор Афанасьевич Борисов трибунаттан эппитэ дии. Биһиги спорттан интеллекткэ көһөбүт, Улин 16 сылга интеллектуальный оонньуу ыытабыт диэн. Уонна онтон Айсен Сергеевич билигин буолан уже сылга, түөрт сылга биирдэ ыытабыт диэн иккис оонньууну ыытан эрэбит билигин. Онтон икки балталга эмиэ ыытыахпыт диэн эрэнэбит. Оннук буллаай. Оту туймаадабыт отус үбүлүйдээҕи буолуо диэссе. Отун туймаадабыт плана сылай болар, сылай болар. Ити International Science Fair эмиэ сыла айы ыытыахпытын баарабыт. Тон ити емиш буллаана биһи бэйэбит туохпут тэрээһиммит буолбатах. Ол буллаана межрегиональная ассоциация творческий педагог исследователь ыытар тэрээһинэ. Араас-араас сиринэн буолар. Биһиэхэ уже үс төгүл буолар Василий Климович эппитин курдук. Оттон бартын бииргэ холбоон ол түөрт сылга биирдэ буолар Олимпийскай оонньуу курдук. Оннук. Уонна били сельская бар диэбитин де? Атын ти туох Оскула. Туох те? Туох тыһилгер сыһыаннаах үлэлериме бар булааччылар. Холобур ити туох международная сельская школа принциба диэн маннык бу буолар сир сиргэ туох проблема баарый ону тохтууллар. Ырытан көрөллөр, чинчийэн көрөллөр. Холобур биһиэхэ ол мерзлота буолуон сөп, климат буолуон сөп, уонна ол тыа хаһаайыстыбата буолуон сөп буллаады. Вот, ону булана мин бэйэм холобур ти исследовательская школа эмиэ туох подопытный курдук буолаа диэбитим уна асылга. Оҕолор булана тугу чинчийбиттэрэ. Киһи хайдах бу утуйарыгар туох процесс түбүтүгэр барар диэн. Онно ол лаборатория киирбитим, онно миигин маны төбөбүн бартын маннык датчик бөтүн тохтообуттара. Туора тугунан специальный составынан биһэн баран. Оны утуйан көрдүн. Онно булана утуйа хаалбытым онно. Онно онно утуйа бар ону датчик бартын устубута онно туора волна барар хайырыҥ диэн тохтон Активность мозга. Билбеккелээбиттэр оҕолор. Ээ диэ. Ону маны утуйар бар булана көрөбүн аҕалар тохтор оҕолор атахтарын Оҕолор тахсар баралара тус-тус бөгнөөхтөр. Олох международный лабораторията биллэр диэх. Сөп тоҕор. Туох диэн Ленский крайга хаһан тиийиэхтээхпит диэн ити били Science Fair-га дьаарбаҥка кыттар арааһа оҕолор ыйпыттар быһылаахта. Аха. Холбура бу дьаарбаҥкаҕа биһи дьаарбаҥкабыт бэһис от ыйын бэһис күнтэн саҕаланар. Холбура атын тэрээһиннэр бэс ыйын 33 күнүттэн буоллаҕына, биһиэнэ от ыйын бэһис күнүттэн саҕаланар. От ыйын бэһис күнүгэр открытие буолар уонна от ыйын 10 күнүгэр закрытие буолар. Уонна маннык ыйытыы баар, бу ыйытыыттан үгүс маннык бу үөрэх чааһыгар ыччат үөрэниитин, билиитин чааһыгар таарыллан ааһааччы. Туох диэн, холобура, оҕо өрөспүүбүлүкэҕэ үөрэнэн, билии ылынан, баран атын тас дойдуга тиийэн олохсуйан үлэлиир, хамныыр, өрөспүүбүлүкэтигэр эргиллибэт диэн. Итэтэллэрди. Инне холобура ханаҕатын билэстиҥ эрэ баҕалас. Мин холобура атын дойдулары көрөбүн. Туох кэрийэ бар, улустаха инна, аҕыйах улустата дьиҥинэттэххэ отучча сыл буолла. Кинилэр буолла маннык туохтаахтар, методикалаахтар. Араһына омук иригэр бартыыр ыыталлар оҕолорун, онно кинилэр профессордар буолаллар үчүгэй университеттарга, уонна бэйэлэрин оҕолорун өссө күүскэ үөрэтэннэр, олор төптөрү төннөн кэлэннэр дойдуларын күүһүрдэн кэбиһэллэр. Профессор буолан кэлэллэр. Профессор буолан кэлэллэр, онно үлэлииллэр, өссө эбии оҕолору ол университеттарга аҕалаллар. Инньэ гынан буолла бары бастыҥ университеттарга бартыгар Корея оҕолоро үөрэнэ сылдьаллар. Уонна онон дойдуларын күүһүрдэллэр. Тоҕо диэтэ ханаан дойдун бартан хабан олороллор. Ол курдук Сингапур оннук туохтуур, ханнык баар эти билиин билиилээх хайдыбыт дойдулар бар оннуктар. Онон буоллаҕына холор дьоппуоннар буоллаҕына бастаан оҕолорун үөрэтэллэригэр тыһыынчаҕа 168 сылтан 3 миллион киһини аан дойдуга таһааран үөрэппиттэр. Онтон 3 миллион киһиттэн буоллаҕына аҥаара төннүбэтэҕэ. Ол эрээри буолла хайдыылара улаханнык иһин биир буолбута. Тоҕо диэтэххинэ, ол омук иһигэр барбыт дьоннорун иһин биир көмөлөһөллөр. Элбэҕи аҕалаллар туохтулар. Биһиги буолан норуоппут аҕыйах буолан биһиги бэйэбитин наһаа сөбүлүүр буоламмыт төптөрү төннө турабыт холобур. Төһө да өр сылдьыбыппытын иһин туохтаабыт холом минэйин төннөн кэллэ. Ол курдук эмиэ барыннык төннө сылдьабыт. Онон дьиин эттэххэ хайдыах. Никибер Никитични туоханаллах. Биһи бу эмиэ вопрос баар этэ дии. Бу Олимпиада кыттыбыт оҕолор ханна тиийэллэр диэн, төннөллөр доһуохту диэн. Бу бу самый бу способный оҕолор бу центральный вузтарга үөрэнэ бараллар кырдьык. Онно антах үчүгэй үлэ булан хаалаллар. Биһи манна, конечно, көтөннүөхтэрин, соннук биһиэхэ үлэ суох. Сөптөөх кинилэргэ сөптө. Ол иһин кинилэр анта хаалан, биһэ бу эттим дии, билин биһэ көмөлөһөллөр диэн бутуохха бу задача оҥорорго. Ол холбой уонна Виталий бар. Билин кини Казаньга олорор. Вот кини эмиэ хылай биһэ кыттар, курук көмөлөһөр хөптө. Онно билин эмиэ холбура Яндекска Гаврильев Валера, ким Булатов Василий туохту үлэлиһи дьалар. Кинилэр эмэ биһиннэ көмөлөһө дьалар эптэ. Бу кими эппитим Василий А да өссө биэхэ бу биир бар хох чемпион мира бар биэхэ Васильев Артем диэн кини Санкт-Петербурга үлэлиир туоха литмоҕа. Вот кини эмэ биэхэ курук кыттар, курук член жюри задача берер, биһитини курук поддержкалыыр. Конечно, ким Василий Климович эппитин курдук биһитини оҕолор элбэх оҕону ыыттахпытына кинилэр көмөлөрө сөлбөөн иһэр эптэ. Онон мин хаалаллара, хаалан үлэлииллэрэ улахан куһаҕан суох. Мин биир отдачалаах буолар. Улахан. Оннук ди. Номер вопрос чахчы ортомнох диэххэ Дьигинэн биһиги араха туор туспа программа көрүөхтээхпит. Биһиги бэйэбит целевой фонд будущих поколений титулунами тукуйдубут. Онно эми биир проекттаахпыт сотворение будущего диэн. Оттон баран ол арааһа аҕыйах буолуо дии саныыбын. Государственная программа бар буолуохтаах. Итинник талааннаах оҕолору индивидуальное сопровождение быһыытынан маннык мэлдьи бэйэбит фокуспутугар дьаһдьар курдук. Онно кинилэр кинилэр талааннара бу биһиэхэ саха сиригэр хайдах эрэ туһаныахха наада диэн применение булуохтаахтар бэйэлэрин талааннара манна диэн. Оннук ити үөрэҕирии проблемата буолбатах буоллаҕа диэн. Бүтүн республика бары хайысхалар бартын проблемалары диэххэ. Билин итиннэ тус сыллаах программа надо буоллах. Итини холобур би съезд буолаары турар билигин туохтар педагогическая общественная съезда ол онно митини ырытаары дьабыт. Сөп. Уон отон бу өссө төгүл буолаары турар тэрээһин туһунан этиэххэ дии. Ханна холобура киһи көрүөн сөптүн да. Ити холобура бар сайтарга дии, анал ханааларга Сайтарга бар буолар. Биһиги үчүгэй батуохтаахпыт, тэриллээхпит ити медиа школа диэн. Ону оҕолор буолла кэскилиҥин биһиэхэ уруккутта үлэлии турар туох медийнэ улахан тэрилтэлэр бааллар. Онон буоллаҕына туһананнар, бииргэ хайысхалананнар оҕолор мунньустаннар Ону ырытан көрдөрөллөр, хас күн аайы кэпсииллэр, барыта буоллаҕына биһиги арааһынай көрүҥнээх буола социальнай туохтарбытыгар баар буолуохтара барыта. Ону дьон көрүөҕүн сөп, туохтуон сөп, ону ону таһынан буоллаҕына барыта үчүгэйдик интерактивно көрдөрө сатыахтара ону. Ити медиашкола диэн оҕолор буллаа диэн. Оҕолор оҕолор тустарынан кэпсииллэрэ атын оҕолорго тиийимтиэ буллаа диэн. Ол иһин итинник токуйдаан оҥорбуппут. Оннуга. Онно тоҕолура сылтан сыл хайдыы баран иһэр дии информационнай да өттө холобура интернет даҕаны өттө билигин ыччат дьон холобура бу эһиги опыттаах дьон этэр ханаҕытынан хайдаай холобура көрүүлэрэ билиилэрэ сылтан сыл тупсан иһэр буолду дуу Ото күүһүрэн иһэр тоҕо диэтэххинэ олор билэллэрэ элбэҕэ бэт уонна онно таһынан кинилэр метапредметнайдык токкуйдууллар барыта биир эрэ өрүтүнэн буолбатах бары өттүнэн барытынан. Оны таһынан була биһи хаһан да токкуйдаан көрбөтөх өттүттэн эмэ токкуйдууллар. Онон атын оҕолор кытта биссэннэр өссө элбээн билэллэр. Уонна быһааран биэрэллэр биһиэхэ маннык буолан хөбөҥ диэн. Холобур, билиини шөбө биһи туохта проектаахпыт ити туоха космоска спутник оҥоро сатыыбыт. Оны бэйэбит оҕолорбут биһиэ быһаараннар буоллааны спутник оҥороннорун таһара сатыы дьаллар. Учууталларын үөрэтэллэр. Биһини үөрэтэллэр. Интересно. Эһигиттэн истиэххэ ити ити ыйтыыга. Мин туох туһунан этээрим Тоҕо этэ оҕолор ханнары үөрэнэ баран баран тоҕо төннүбэттэр иҥдэ. Мин санаабар биир самый главный патриотизм диэн баар буолуохтаах. Эн, например, эниэхэ государство тугу эрэ пообещает диэххэ эн кэллэххинэ маннык төлүөхпүт, маннык төлүөхпүт иин диэн. Ону эн патриот буолтах буоллаххына эн төннүн Москва курдук куоракка кэлэн баран Москва диэн ынырык туох буолгаады супер город диэххэ. Он Москва кэлбит киһи ханна да төннүөн баарбат. Ол гынан баран, эн, например, бу дьэ кырдьык дьиҥнээх бэйэн дойдун патриот буоллаххына, үөрэнэн баран, туга эрэ достижение ылан баран төннүөххүн дэсин. Например, ити американецтар бар этэллэр де. Американецтар, американецтар, оннуктар, манныктар игин де. Американецтар на самом деле кинилэртэн улахан патриот суох. Ынырыктык оҕох просто сөбүлүүллэр. Былаахтарын да сөбүлүүллэр, гербаларын да сөбүлүүллэр, ол гимнарын да сөбүлүүллэр, олох өлөөрүн албарды. Ону ону гына гына. Оттон биһиэхэ, например, мин, например, наһаа наһаа үчүгэй диибин. Ити бу били оскуолаларга гимн ылыахха диэн буолга ди. Мин вообще ох двумя руками за. Оннук буолуохтаах. Патриотизм диэн баар буолуохтаах эбээт. Сөп. Оҕолорбут инникилэрин туһугар олус туһалаах оонньуулар буолаары туралларыттан астынабын, оннук тиэханыыбын диир уонна холобура манна бу төрөппүттэргэ дии маннык маннык олимпиадаларга, маннык таһымнаах олимпиадаларга кытта хайдах иитиэххэ уонна хайдах туохтан саҕалыахха сөбүй диэн инник сүбэ-ама курдук этиэххэ иҥэр. Оттон науканнан оҕо дьиҥинэн эттэххэ эрдэттэн утаһаҕалыыр. Уонна ити Владимир Анатольевич баҕайы проект биһи ааспыта. Ол проект буоллаҕына ити оҕолору буоллаҕына оскуолаҕа киириэхтэрин иннигэр науканан дьарыктанарга. Ол проект буоллаҕына биһиэхэ билигин үчүгэй баат үлэлии турар. Я исследователь. Я исследователь диэн ааттаах. Оскуола сүки бэтэх оҕолор кинилэр дигинэн учуонайдар ырытан көрбүттэрэ кинилэр төбөлөрүгэр процесстара барар процесстарын. Ол кыра оҕолор процесстара улахан учуонай төбөтүн иһигэр процесстар бараларын курдук эбит. Потому что оҕо бартын билэ-көрө истэ сатыыр булла дии. Чинчийэ дьар. Ол иһин буолан кини ол кыра чинчийээччи буол диирин уже. Уонна элбэх баай информацияны ылар. Ол иһин ити тугу сааһы хайдара күтүтүмүөххэ наада. Уонна ол оҕо ыйытарын, оҕо тугу эрэ баар ол тугу эрэ чинчийэ диэн адьатарын, хайыырын иһин улаханнык улахан уурбакка, мөхпөккө, хайаабакка бартын поддержкалаан иһиэххэ наада. Ити сааһын не холобур оҕо оҕо раз раз буолара буолла да? Тон ким бар диэн. Раз раз билетинэн. Масару Ибука диэн Ибуки диэн один из основателей компании Toyota, да? Кинигэлээх диэн. После трех уже поздно диэн. Ол аата дигинэн наһаа хомолтолоох буолбатах, конечно, после трех не совсем поздно. Вот, но все же туох тем буолла дии. Олох эрдэттэн хаалыахха наада диэн. Ол үс саан үс саа уохоҕону кытта оннук тохтуохха. Кыра оҕо мэлдьи оннук тохтуур. Чинчиилэр баллар. Холобур, Нобелевскай лауреаттар эм бары үс саастарыгар ааҕар буолбут. Бээлэрэ. Дьиэ. Оны хайда ааҕалларга диэн төрөппүттэр олороллор уонна бу маннык буоллаҕына бээлэрэ оҕолорун көрдөрөн ороллон олорон ааҕыахтаахтар кинигэлэр. Улаханнык. Холобур, биһэ биир үчүгэй буол бар этэ Олег Федюкович. Улахан талааннаах оҕо. Билигин буоллаҕына кини ИТМОну бүтэрдэ. Уонна кини буоллаҕына туга эти дипломный проега бастакы миэстэни ылда ИТМО үрдүнэ. Санкт-Петербург. Ол оҕо буоллаҕына миэхэ этэр икки аҥаар ааспар ааҕар буолбутум диэн. Тоҕо диэн эттэххэ мин ийэм миин олордор диир уонна алгебра учебнигын ылан аахтар. Төрөппүт оҕотун кытта дьарыктанар. Аа, дьэ маныга ааҕар бу. Оны ол ен алгебраны бастакы кинигэтэ аахпыт кинигэтэ. Онтон иккиһэ буолла колобок. Дьонон икки астаах оҕолоох төрөппүттэр эһиэхэ билигин хаамай оҕо били тугун тутар кэмэ диэн этэллэр. Учуонайдар даҕаны ити этап туһунан этэллэр, ааспыттарын ааспатахтарын, ону ханна киирэн көрүөхпүтүй сөбүй диэн таххар да ханнар маннык буҕа ааста ааспата диэн. Бу аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньуулар сайтарыгар тахсар уонна бу конференция туһунан чулаан эттэххэ конференция эмиэ туспа сайтаах. Онно эмиэ бу түмүк тахсыбыта. Ону кэтээн көрүөххэ наада. Аха. Сөп. Кыра кылаас оҕолор кытталлар олус үчүгэй. Ити саастарыттан билиигэ тардыһан аны түөрт сылынан өссө кыттыахпыт диэн бэлэмнэнэ таарыйа элбэх билиини ыла сатаан элбэхтик дьарыктаныахтара турдаҕа диэн ити били бэһис кылаас оҕолорун даҕаны эттэххэ дии. Ити оту Александр Васильевна эйигин эмиэ кыратык истиэххэ баҕарабыт. Бүгүн Оттон ити бастакы кылаастан да саҕалаатыбыт диэххэ сөп. Ити били бастакы түһүмэхтэн кэпсээбитим дии цифровой платформаҕа реактор диэҥҥэ. Онно буллаҕына бастакы кылаастан 11 кылаастарга тиийэ ыҥырбыппыт. Ону көрбүппүт ити 1300 оҕо тахса ити 28 регионтан кыттаргар, Россия регионнартан кыттаргар үксүтэ барыта начальнай школалар этэ. Ол аата бу хааска оҕо чинчийэр баҕата күүстээҕин көрдөрөр буллаа. Дьэ, ол иһин биһи ону сөпкө биһи кыайан туһаммаппыт дии саныыбыт. Тойтахына биһи оскуолаҕа ону үксүтүгэр чэти хэттис ахсыс тохсус иин кылаастан эрэ хаҕалаан дьэ боҕо туохха эрэ тиийиэхтээх, туох эрэ достижение ылыахтаах, үөрэххэ киирэр бу туһалыахтаах диэн дьэ родителлэр, учууталлар хамсанааһыннарын саҕалыыллар. Ол хаҕана буолла оҕо дьоҕура чинчийэр хас биирдии оҕо төрүөҕүттэн көрө-билэ сатыыр буоллаҕа дии. Ону биһи бу Владимир Анатольевич эмиэ дии икки тааһыттан холобура чинчийэр дьоҕур. Биһэт ааҕарга диэн буолбатахпа. Холобур сорох оҕолор ону маны ыһан тахсаллар дии холобур. Ону төрөппүттэр ону улахан билээбэттэр холобур. Ону дьигинэн кини ону билиэн баар була. Хайдах бу туох баар бу иһигэр диэн. Чинчийэ сылдьар. Чинчийэ сылдьар. Ол иһин ити өттүттэн ылан көрдөххө биһи уратыта диэн урукку оонньуулартан уратыта диэн олох били киэҥник бу чинчийэр дьоҕурдарын сайыннарар гына киэҥник оҕону тардарга быйыл чати сананаммыт инник ыыттыбыт. Билигин холобура IT идэтэ инники таххан турар буолаах дии. Холобура хааччахта кэмигэр биһигини көрдөрдөр ики холобур дьиэтигэр даҕаны олорон үлэлиэн сөп. Дьиэтигэр да олорон элбэх боппуруоһу быһаарыан сөп диэн дии. Ити өттүнэн эмиэ кыратык Отой туспа эйгэ буолла ити. Оҕолор бэйэлэрэ ити туох диэн ааттыыллар? Били метаверс диэн ааттыыллар дьиҥинэ эттэххэ. Туспа эйгэ бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэригэр олус түргэн, кинилэргэ буоллаҕына чэпчэки, бары өттүнэн барытынан улаханнык комфортнайдык онно олороллор оҕолор. Уонна бэйэлэрин кытта кэпсэтэн түргэн маайт онуман таһааран иһэллэр. Онно тыллара хайда турар. Олохолор билигин буоллаҕына элбэхтик ити арааһынай хаҥа буоллаҕына тылларынан билигин туохха киирэн эрэллэр. Квантовай программирование. Ол курдук биһиги ити үчүгэй квантовай программирование проектордаатыбыт аан дойдуга таһымгар. Ону оҕолорбут билигин онно туһананнар билигин ити холобур был Артем Васильев эҥин туохха кэрийэ үөрэнэ бастыҥ университекка холобур. Второй Артем Васильев. Өссө биир Артем Васильев баар. Ол курдук онон билигин оҕолорго барыларыгар аһаҕас кыах баар буолла. Уонна билигин аан дойду үрдүнэн барытынан биллиэхтэринэ. Уонна дойдуларыттан долороннор улаханнык билигин пространство тугу хүтэн хаалла. Бириэмэ уонна пространство туга. Дигинетте хамантан олороннор эти би көрдүбүт биһи оҕолорбут тахханнар улахан компаниялар энтерийдилер да хахайрын дьондор. Бол курдук эме буолан үчүгэй баайт. Оттон онно ити өттүтэр эттэххэ цифровой ити технология ханнык баҕарар эргийэ киирэр. Ол уже тыа хаһаайыстыбатыгар да холобура билин ити умные теплицы, арааһына ити технология туохтарына ити программированиета туга да суох табыллыбаккын. Ол атэн быраас буол, биолог буол, химик да буол да бит даҕаны ити цифровой компетенцията суох эн аныгы кэмҥэ кыайан сөп түбэһэн үлэһит оннук буолбаккын. Ону хайа ол иһин оҕолорбут билин проекторын ылан көрдөхпүтүнэ ити инники хардыыны даҕаны көрдөххө элбэх баҕайы ити настыки диэбит курдук үлэлэр кэнники кэмҥэ тахсан эрэллэр холобура. Никифор Никитич этэр. Ити хас саастартан саҕалыахха диэн иити килбитиэн мин холобура холобурна этиэхпин сөп. Холобур программир мин программирынан дьарыктаммытым ыраатта дии. Урут холобура ити программирны онус класстан үөрэтэрдилэр. Онно ити биһи успейдаан эмиэ хин бэлэмниир этибит сөптө. Онтон онус класс олох уже олох хойтууллар. Ахсыска хеттиска туохтаабыт көспүппүт. Онно сразу же эмиэ результат барбыта. Ити Диаконов Айтал иин Всероссийскай олимпиадаҕа иин бастаабыттара. Онтон дьэ билигин уже хеттис ахсыс класс эмиэ ула уже туох буолла хойтан хаалаллар. Мин төһөннөн эрдэ хаалыын оччоннон оҕо ситиһитэ элбиир сөптө. Блин, бу мин Всероссийскай олимпиада эмиэ туохтубун көрөбүн, онно бу кыайыылаахтар куруук үһүс төрдүс класстан саҕалыыллар. Сөптө. Вот. Онтон дьэ сайдан-сайдан уже 11 класс тиийэхтэн уже чемпион России буоллар, чемпион мира буолаллар оннук. Инньэ гынан төһө ханнык барар хайысхаҕа төһөннөн эрдэ хаалыын оччоннон результатын үрдүк буолар. Оннук. Манна бәрі гымыты өсө кыратык. Бу Василий Климович туох диэбит этэ математика царица наук диэн. Кырдьык оннук. То диэтэххэ математика системность мышления диэҥҥэ үөрэтэр. Взаимосвязи между явлениями булар. Онно үөрэтэр. Ол иһин ким да бол, кырдьык бу кем Александра Телегардова биолог да бол, туара дояр да бол, фельдшер да бол, эниэхэ бир хаһан баарына математика надо. Ол иһин оскуола бу математиканы дьиҥинэн олох улаатарыахха наада, по идее. Үрдүөххэ наада. Аха. Тоҕо диэтэххэ, математика кырдьык математиката туох бэрилэр. Бу биһи оҕолор устуубут, бу биһи оҕолор устуубут, бу биһи оҕолор муостабыт барыта математика основата. Оту математиканы хайдах гынан оҕоҕо интерес тардыы хой. Холобура Вот. математика Математика скучная наука дииллэр. Оо түһэ дии түһэллэр буолуо оҕолор дии. Холобура Ну математиканы дьоннор хайдара туох курдук уор барта формула диэн курдук ханыыллар. Ону дигинен математика математика логическай задачаны иҥин занимательный задачаны хуоттатаан эҥин ону тардыахха сөп. Холобур мин холобур математик быһыытынан кыра оҕолорго кытта эмиэ дьарыктана дьыбытым. Ону маннык киһи кардык токуйдуу түһэр задачалы интересный маннык формулировкалаан задачалы биэрдэххинэ оҕолор тохтууллар ону эбэһээт ону отличник буолбат холобур оннук уустук задачаны хуоттуур. Миэхэ холобур биир кружокпар биир оҕо дьарыктаммыта бес класс көрүнэр уонна этэр түшүөдик хуттур этэ задачалары уонна этэр мин математика үстээхпин ээ диир ну хайда үстүкэ хайдар оннук буолар диир а так маннык тохтуур этэ логическая задачалар оттуур онтон хыдьыбыта хыдьыбыта онтон хүппүтэ онтон онус класска кэлбитэ миэхэ уонна туох диир мин мехматка киэхпин баардым диир он мин булана кини хайдара мөлтөхтүк үөрнэр курдук ханыр булам кини онна Когда мехматка киирэр гынаҕы деген дим бе испер токуйдуун она бу мехматка маннык кадашылар хоттуулар деген подкидывай дижон киирэр. Ну ким соттур соттур онтум ана кэнники олох миигин бартын курат тула эккертер болбут. Мен хаста школа жарты жибитим. Онно ти институт развития образования, оны имиге ме. Ону хас тибит эн онну верт хан ханна онну вертаан диди. Мин эккерте эккерте адачы отту жер болбута. Онтон тохтаабыта киирбитэ, мехматка МГУга киирбитэ. Вот аспирантураны бүтэрбитэ. Оны все биир хаамай бастыҥ школа бар дии туохха Россия диэххэ математическай школа при МГУ. Ол онно преподаватель диют все. Так что, так что не все, так что любой, любой может, как говорится, если взяться, то получить результат, да. Саҕалыырга хаһан бар хойуп буолбатах. Хойуп буолбатах. Оны дьиҥ тыл буолла математика диэн. Аан туох эйгэ тыла барда дьиҥнэттэххэ. Онон биһиэ буоллаан испитигэр олорор математика. Оҕо хаспыт. Оны Сибирь пример бар. Холобур ити хаһан алтуны сылларга Ким Привалов тем барды вот. Ол булана летчик киһи келди. Биһиэхэ мана на математический факультет математика үөрэнэ студенны летчик. Летчик. Ага, оны үөрэнэн бүтерен баран наукаға барбыта, онда доктор наук болбута. Биллер Биллер доктор наук. Кинигэлээх. Хөп онутун түмүккэ этиэххэ Василий Климович Отон биһи бу оонньууларбыт олус интэриэһинэйдэр. Улаханнык болҕойон көрүҥ. Уонна онтон барыгытын ыҥырабыт биһиги туохтарбытыгар платформаларбытыгар барыта баар буолуо. Дьоҥҥо интэриэһинэй хайда оҕолор кытта сылдьалларын туһунан оннонтон аҥа информация ылыахтара. Уонна оҕолоргутун кытта оҕолоргутугар болҕомтону ууруҥ уонна кинилэр интэриэстэрин поддержкалыы сылдьыҥ уонна оттон кинилэр төһө даҕаны холобур үөрэххин ситиһиилэрэ билиҥҥи кэмҥэ наһаа үчүгэй буолбатын иһин инникигэ тахсыахтарын сөп. Ону буолана кинилэргэ туох сөптөөх туох сөп буоларын маннык көрө-истэ сылдьаҥҥыт эмиэ маннык предлагайдыы диэххит сөп. Онно бу Малая академия кэлэн дьарыктанныннар. Сайтка информация бар, эгин раз туохтар образовательный программалар бааллар. Барыта маннык супер одаренный оҕолорго эрэ буолбатах. Онон сөптөөх программаны булуохха сөп. Ити курдук күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги 5 сыйын 30 күнүттэн отуйун онус күнүгэр диэри ыытыллар. Быйыл иккис төгүлүн ыытыллар. Норуоттар икки ардыларыгар үөрэнээччилэргэ интеллектуальнай ньуулар тула эттибит, кэпсээтибит, билиһиннэрдибит, болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Сытан олорон хаалыман, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрү көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ диэн туран бүгүҥҥү биэриибин түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Өссө.